Ysbryd y tragwyddol ddiw, disgyn arno ni. Plyg ni, trin ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y tragwyddol ddiw, disgyn arno ni. Bore da iawn i chi gyd o Llundain a chroeso cynnes i'r oedfa ddigidol. Ymddehuriadau mae sŵn yn y cefndir, ond credwch fi, dyma'r man tawela wedi gallu ffindo yn y ddinas fawr hon. Diolch i chi am ymuno ni heddi a chroeso cynnes iawn i chi gyd. Y bywyd newydd yng Nghrist. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu'ch hun yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi roi mi, yr wyf yn dweud wrth bob un eich plith, am beidio â gyfrif ei hun yn well nac y dylid i gyfrif, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif, ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi roi bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau'r un gwaith. Felly hefyd yr ydy ni sy'n llawer yn un corff yng Nghrist, ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chan fod gennym ddoniau sy'n amrywion o y gras a roddwyd i ni,
dylem i harfer yn gyson y hynny. Os proffwydoliaeth yw dy ddawn, arfer hi yn gymesur ath ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi weini. Os addysgu yw dy ddawn, arfer dy ddawn i addysgu. Ac os cynghori, i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda heilioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gyda gymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Do, bues i ar ymweliad a dinas y fawr a phrysur Llundain yr wythnos hon am cwbl o ddyrnodau i weld ein merch ni Elin sy'n byw ac yn gweithio yn y ddinas honno. Yn ystod yn ymweliad y tro hwn, ges i'r cyfle i alw yn San Steffan a chwrdd â'n heilod seneddol gweithgar lleol ni yma'n Sir Gar, sef Ann Davies, sydd hefyd yn ffrind da i nifer ohono ni. A ges i wahoddiad gan Ann i fynychu'r oedfa wythnosol yng Nghapel y Santes Fair yn Gorff, sef y capel sydd reit o dan neuadd Westminster. Dyw'r capel hwn ddim yn rhan o unrhyw daith swyddogol yn San Steffan, a phryn y bydde neb yn cerdded drwy neuadd Palas San Steffan yn sylwi ar y grisiau sydd yn mynd lawr o dan y ddeiar i'r capel. O'n i mor falch o gael y cyfle i addoli gyda Ann. Oedd y capel ei hun yn werth gweld, yr oedfa dan arweiniad Deon Westminster yn hynod o fendithiol. A mae'n oedfa'n cael ei chynnal yn y capel hwn bob dy Mawrth ar gyfer yr aelodau seneddol. Christians in Parliament, mae'n oedfa aml draddodiadol felly. Yn Arddi Mercher, mae'n oedfa gyda'r Eglwys Anglicanaidd, a hefyd diwedd wythnos mae'n oedfa i'r Catholigion. Oedfa Christians in Parliament ar y dy Mawrth. St Mary's Undercroft, ystyr y gair Undercroft yn enw'r capel St Mary's Undercroft yw seler neu stordi. Ac fe gafodd y gwagle ei ddefnyddio fel stordi am flynyddoedd lawer, ac mae sôn bod ceffylau Oliver Cromwell yn cael ei cadw yno ar un adeg. Ond daeth yn le o ddoliad a chael ei harddu gyda ffaint llachar ac air ym mhob man. Yn noson cyn cyfrifiad 1911, sef yr ail o Ebrill, fe guddiodd y suffragette Emily Davison mewn cwbwrdd yn y capel hwn, mwyn cael ei chynnwys ar ffurflen cyfrifiad, mwyn sicrhau bod ei henw yn cael ei nodi yn hir cyffredin. Wel, mi roedd hi'n fraint cael addoli yno dy Mawrth diwetha, a mae'n dda gwybod bod y cyfle hwn i ymdywelu ger bron Duw mewn act o addoliad yn cael ei gynnig yn aml yn y capel, mewn sefydliad sy'n delio materiol mor ddwys, mor ddifrifol o ddydd i ddydd. Gyson ni'r fraint o wrando ar fyfyrdod arbennig dy Mawrth diwetha yn yr oedfa, gan a farwnes Elizabeth Berridge, Cristion o argyhoeddiad, ac un o sylfaenwyr, ac fe ddweda hyn yn Saesneg, the International Panel of Parliamentarians for Freedom of Religious or Belief,
sef rhwydwaith o aelodau seneddol ar draws y byd i gyd, sydd wedi ymrwymo i frwydro yn erbyn erledigaeth crefyddol o bob math, ac sydd yn hybu ryddid crefyddol a chred, sy'n cael ei ddiffinio'n erthygl 18 o'r datganiad hawliau dynol. Mi roedd myfyrdod y farwnes yn seiliedig ar adnod o'r 12fed bennod o lythyr Paul at yr Ifeinied, yr adnod gynta. Felly, brodyr a chwiorydd, apelia farnoch, mwyn Duw, i gyflwyno'ch cyrff yn aberth byw sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Dyna yw'ch addoliad ysbrydol. Am adnod ynddo fe, am adnod. Y Paul felly yn dechrau gyda'r gair felly. Pe bach chi'n darllen ar yr adnod yn yr hen gyfeithiad o'r Beibl, byddech chi'n cael 2 air am hynny, ond i ni yn y cyfeithiad modern, felly. Mae'r gair felly yn air pwysig iawn. Mae e'n pontio rhwng un cyfnod a'r llall fan hyn. Mae e'n air sy'n pontio ar hyn a ddywedodd Paul yn flaenorol, gyda'r ymateb y mae e'n geisio i gael gan y credadun yma yn y presennol. Mae e'n pontio i eiriau yn y penodau cynt a'i her i Gristnogion rhifen heddi a'i heru ni heddi wrth gwrs. Ac yn benodol mae'n cyfeirio nôl at bennod 11, ac yn ehangach na hynny mae e'n cyfeirio nôl at holl hanes trigaredd Duw a chynllun a chibol Duw. A wedyn ni sylweddoli hyd a lled i gariad y cariad yr oedd Iesu farw droson ni. Mae'n amser i ni ymateb, a dyna pam y Paul yn gweud, nawr mae'n gweud, beth amdani, felly, am hynny. Mae'r ateb yn annisgwl yn diwe. Mae Paul moyn aberth, ond nid galwad i aberth marwol, ond i aberth fyw. Am hynny, medda fe, am hynny, frodyr ewch chwiorydd, apelia farnoch mwyn trigaredd Duw, i gyflwyno'ch cyrff nid yn aberth marw, ond yn aberth byw a sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Be mae hyn yn golygu felly? Beth yw aberth byw? Wel, mae'n ddigon syml. Mae'n awgrymu ymrwymiad dyddiol, ymrwymiad parhaus, byw gyda Duw yn ganolog i bob peth. Ac nid un weithred yw hon, unwaith ac yn byth, ond ffordd o fyw yw hi. Yn y traddodiad Iddewig, oedd aberth yn cael ei gyflwyno i'r allor yn y deml, ond nawr mae'n bywydau ni'n dod yn allor ac yn offrwm. Pob eiliad, pob munud, bob awr, boed mewn llywenydd neu dristwch, gwaith neu orffwys, gall fod yn weithred o addoliad. Mae'n bywydau ni'n gyfan gwbl yn gallu bod yn weithred o addoliad, meddai Paul. Mae Paul yn ein hatgoffa ni nad yw bywyd ysbrydol yn digwydd ar wahân i'r corfforol. Mae'r ffordd i ni'n trin ein cyrff, ffordd i ni'n gwario'n hamser, gyda'n perthnasau, y ffordd i ni'n defnyddio'n hadnoddau, mae'r cwbl lot yn rhan o'n haberth ni ac o'n haddoliad ni Dduw. Yn y byd modern, i ni'n aml yn rhannu'n bywyd yn ysbrydol a deiarol yn dyn ni. Ond mae Paul yn ein herio ni yn hynny yn dweud. Addoliad ysbrydol go iawn. Mae hwnnw, meddai fe, yn cynnwys pob peth. Mae'n golygu roi popeth i Dduw. Ein meddwl, ein corff, ein llais, ein cliw, ein camau, ein gwaith, ein gorffwys. Mae roedd hon i Dduw yn sanctaidd ac yn dderbyniol. Nid oherwydd ein perffeithrwydd ni, ond oherwydd trigaredd Duw a'i ras. A diolch am gael clywed y geiriau hynny. Mewn sefydliad sydd yn delio ac yn ymdrin â phenderfyniadau tyngedfennol heddi. Diolch am ein atgoffa ni yng nghanol bwrlwm bywyd tir cyffredin a thir a glwyddi. Ein bod ni'n cael ein galw yn y pen draw i offrymu'n hunain yn aberth byw i Dduw. Amen.
Gweddiwn. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni ymdywelu gyda fron di mewn gweddi. Diolchwn i ti arglwydd am gyfnodau o dywelwch fan hyn, yng nghanol sŵn a rhithyr bywyd. Diolchwn i ti arglwydd am gyfle ymdywelu gyda fron, ac i wrando dy lais ti ac i ymdeimlo ath bresenoldeb di, ac i ymdeimlo y dy lan ysbryd yn cofleidio ni ac yn cydion o ni wrth iddo fy hamgylch hynny ni. O dad nefol i ni'n ddiolchgar iawn i ti am bob gofal a bu'n ni brofi yn ystod yr wythnos aeth heibio. Am bob profiad newydd gyson ni, am bob man newydd y bu'n ni'n weld ag am bob ffaith newydd y bu'n ni ddysgu, am bob person newydd y bu'n ni gyfarfod yn nhw. Diolch i ti arglwydd. Diolch dy fod ti yn agor drysau newydd i ni drwy'r amser, a hynny heb yn wybod i ni. A ni'n camu drwyddynt, heb werthfawrogi'n iawn, y cyfleoedd newydd yr wyt ti yn rhoi i ni. Ac felly arglwydd derbyn ein diolch am bob peth y bu'n ni brofi yn ystod yr wythnos aeth heibio. Arglwydd wrth i ni wynebu wythnos newydd yn ein hanes ni, i ni'n camu fewn i'r wythnos newydd hon yn dy gwmni di. Ac yn gweddio y byddwn ni'n deimlo di'n agos ym mhob peth y byddwn ni'n neud yr wythnos hon, ym mhob man y byddwn ni'n ymweld ag ym mhob ymgylchiad, i ni'n gwybod y byddi di yno, ond helpa ni arglwydd i gofio dy fod ti yno, ac i gerdded gyda ti bob man. I ni'n diolch i ti arglwydd am eiriau'r apostol Paul, yn ein hatgoffa ni, fel y bydd y fe atgoffa'r eglwys yn rifen gynt, bod angen i ni aberthu'n hunain, aberthu ein hamser, aberthu'n doniau, aberthu'r holl fendithion yr wyt ti dy rhoi i ni, aberthu'r cwbl mewn addoliad, rhoi ein gorau bob amser, fel bod yn bywyd yn gyfan gwbl yn addoliad i ti. I ni'n diolch i ti arglwydd o fod ti wedi donio ni a doniau gwahanol ac amrywiol. Helpa ni sianelu'r doniau hynny i'r cyfeiriadau cywir, mwyn i defnyddio nhw'n ddoeth ac yn adeiladol. A helpa ni arglwydd i sianelu bob dawn tuag at gwaith dy eglwys di a gwaith y deyrnas di. I ni'n gweddio dros dy eglwys di arglwydd yma yng Nghymru a phawb sydd yn perthyn iddi. I ni'n gweddio dros bawb sydd ddim yn gallu mynychu addoliad mwyach, ond i ni'n diolch am y cyfrwng rhyfeddol hwn sydd yn perthyn i ni, sydd yn golygu am bod ni'n gallu mynd ar cwrdd i fewn i aelwydydd bobl eraill. O dad nefol, diolch i ti am y dechnoleg, diolch i ti am y ddawn o fedru gwneud hyn, pwy bynnag sydd wedi dyfeisio'r holl adnoddau arbennig digidol yma. A diolch dy fod ti wedi rhoi hyder i ni i'w defnyddio nhw mewn modd positif ac adeiladol. I ni'n gweddio dros dy eglwys di ar hyd y lled y byd hefyd, yn enwedig y canghennau hynny o dy eglwys di, sydd yn ceisio tystiolaethu mewn ardaloedd sy'n cael ei gormesu ar hyn o bryd, gan ryfel a gormes. Ardaloedd hefyd lle mae yna heriau gwahanol yn ei hwynebu nhw, sychder a newyn, ac ardaloedd eraill lle mae yna lifogydd a chorwyntoedd a stormydd. Ardaloedd hefyd lle nad oes na barch i'r weinidogaeth Gristnogol, nad yw'r grefydd Gristnogol yn cael ei pharchu, a nifer yn cael ei herlyd oherwydd ei ffydd a'i cred heddi. Arglwydd cofleidiad y blant i sydd yn perthyn i'r eglwys di ar hyd a lled y byd. Ac ni'n cofio am yr aelodau'r eglwys sy'n perthyn i ni hefyd yma'n lleol, am bawb sydd yn gaeth ei lwydydd ac i gartrefi preswyl, ac i wardiau ysbyty, ac o bosib hefyd yn gaeth i ryw ofidiau nad i ni'n ymwybodol ohonyn nhw, ond diolch dy fod ti'n gwybod am bob un. Sianela arglwydd degni ath gariad ath dosturi ath angnefedd drwyddo ni, defnyddia di yn dy weinidogaeth ar y ddeiar hon, a boed i eraill drwom ni a dnabod cariad Duw. Clyw ein gweddi felly arglwydd, a maddau i ni, bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd,
sancteiddiau'r denw. Deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y ne, felly ar y ddeiar hefyd. Der o'i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddaiw nina i ein dyledwyr, ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni wrth. O Llundain, hwyl fawr i chi gyd.